Hah? Oh, buruang Sungai Janiah, Simpang Dalam. Marah lah. Hei! Nak semangat je nak mudo mancari. Jadi, baa nyo Santa ko? Santa nyo ganti jadi muncak. Ha. Urang tuo lah, nan mudo lah macam pandai baranti dah doh. Ah, itu lah ganti ni mudo. Ah, nan mudo tu nyo bakulipah lah. Jadilah cik kayo cik kendak mah, ya. Cik kayo cik kendak, nyo sakali amuah kaduonyo. Iya, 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 iya. Ah, nan kecek nan mudo nyo mudo, tapi kupiah lah batuka nah. Iya, iya, iya. Jadi lah payah lah manakok, kalau laki bunggan tu. Iya, iya. Mana kayo, ya? Kalau nan tuo tu mambari, ya, kian, kian cari, ya. Macam tagak tepi jalan, ya kan? Marah aja lah. Jadi dikali nanti kan laki bukik ndak lo kakuat tu lah. Arah-arahan sana lah, ya. Arah dalam. Dalam. Masih ngantu lah karakahan, nah. Indak amuah lah. Indak amuah lah. Kalau curdu, anang kena baco. Ada bukik nan tinggi. Ketek-ketek bukik dicaliak, ah. Kan, Pak, duduk, Pak. Aku kerja tu dah, tak ada telepon lah. Di anu tangah. Pintu tangah. Nah, lah salasai, lah sampai, Mintang lah. Sakitu nyo tan, nah, di koridor ulang dia. Buka, dibuka ka jalan dulu. Ah, itulah iyo. Mak lah sampai ko? Lah, lah sampai. Ah. Iko jan jadi buah pamikiran lu deh, Mak, sakik kapalo. Iyo. Ko ndak lapeh taranak ko, iyo, tamang-tamang kapalo je. Mah. Ka bawah. Ah, nah. Ah. Salanjang, ah. Salanjang tu, ah. Tangah lo. Sabar. Us. Dah. Pak. Honda tu cubo landih nan koso-koso ka bawah tu. Kadang mah dah mutuah kami ko limo, tapi ni ko. Biaso dah kayak gian lalu mah isi atau ke teh lah. Hah? Dah ka sawah ndak ado pi. Sampai ujuang jalan tu, bawah jalan tu. Lalu itu dia. Dia jangan tu. Hah? Ka bawah mah. Lalu siko mah. Ini kateh nak. Tuh. Kateh mah, Del. Kamari arok, eh. Bilang dek anjiang. Ha. Anjiang, salah anjiang, ah. Sejak tiba tadi kan, tak? Diam. Tu kali nampak tadi tu. Taguak ateh, Del, Del. Elok ateh, Del. Yang malintas ko siko ya? Mano masuk nak lai? Pulang lai, pulang lai.